Pini itum chethan chimung ponthu sinang. Hongkhia along kenangsot. Jitu theklongpiklo, prai bhag amonit atum ba badu sita la pho angbong kaita chetene hoi ba confuse hoi system dokok ti. Lasi pini ilitum laso ahin ilitum chethan chimung ponthu sinang. First abangke swabhavik hongkhia. English pen ke jitu natural numbers pulo. Natural numbers ba swabhavik hongkhia mane kopilo? Laso ahin itum chethan ponthu sinang. Ladet pen ako isi dolang purno hongkhia. Purno hongkhia ba whole number, whole number pulote kopima? Laso ahin ta itum chethan pon sinang. Lapen okhondo hongkhia, okhondo hongkhia ba integer number, integer number mane kopilo? Laso ahin ta chethan ponthu sinang. Ladet pen porimiyo hongkhia, rational number, jitu rational number mane kopilo? Laso ahin ta chethan ponthu sinang. Lapen oporimiyo hongkhia, irrational number, laso ahin ta chethan ponthu sinang. Laso la pho angbong confuse hoi ti sita almost la pho angbong almost same side sita ilitum confuse hoi ti, lasi ilitum pini laso ahin chethan ponthu sinang. Kechengsi abang swabhavik hongkhia. Swabhavik hongkhia mane kopilo? Swabhavik hongkhia mane actually ke guta. গোটা বস্তু গণনা কৰিবৰ বাবে ব্যৱহাৰ কৰা সংখ্যাবোৰক স্বাভাৱিক সংখ্যা বোলে। গোটা গোটা সংখ্যা, গোটা বস্তু, গোটা বস্তু গণনা, তাৰমানে apum abostu ba kahisap me abostu aphan kahisap-i ahongkhia aphan abangke swabhavik hongkhia pulo. Generally jitu ilitum swabhavik pen jitu ka-use hongkhia pen kahisap along jitu ke-en pon isi, hini, kethom ba one, two, three, four, five, six, lahai aphan lo swabhavik hongkhia pulo. Very simple, very simple. Nangtum, nanglitum thang mathangne. তাৰমানে jitu normally itum ka-use, kahisap aphan ka-use, use voi. Laphan ke jitu isi, hini, kethom ba one, two, three, four, five, ek, dui, tini, sari, pas, lahai aphan ke swabhavik hongkhia pulo. Swabhavik hongkhia aphan ke actually swabhavik hongkhiar hongroborok, swabhavik hongkhia kedo-an ave-an aphan abangke n aprotik, n pusi, n aprotik si ketoktok, n pusi toktok. N mane ladak pensi vanglo, la English natural number pu masi, English natural number pu masi, natural number, natural number, numbers pu masi, laso n hadak jitu natural. Aphi thu dolang purno hongkhia ba jitu kipu whole number, English pen kipu. Purno hongkhia ba whole number mane kopilo? Purno hongkhia ba jitu English pen ke whole number pulo. Purno hongkhia mane complete number. Jitu ilitum thekpon longlo natural number, jitu swabhavik hongkhia along ke itum one, two, three, one pensi kecheng. Hadak abangke natural, jitu ami itum natural kahisap along ke, nangtum huino ke ilitum hisap ponpe, huino ek, dui, tini pu hisap ponpe, lasi whole number ba purno hongkhia along abangke huino pen jitu zero ke dhori ataibur swabhavik hongkhia ekeloge purno hongkhia ba whole number pulo English pen ke. তাৰমানে jitu ilitum swabhavik hongkhia, jitu ilitum kahisap ba nanglitum kachihisap, monit kachihisap ba rong nane pine tangka poisa kahisap ta zero, ek, dui, tini pu hisap si, lasi zero aphan abangke en ponpe swabhavik along ke. Sita purno hongkhia along abangke zero aphan en ponpe, zero, one, two, three ba zero, ek, dui, tini, zero, isi, hini, kethom. Lason aphan abangke huino isi, hini, kethom, lason aphan abangke lake whole number pulo. Athema zero ta isi number. Sita normal itum ke, ilitum kahisap pon ahut abangke huino aphan abangke ba zero aphan abangke ilitum hisap ponpe. Lasi zero aphan ke-en pon pen jitu complete number aphan abangke whole number pulo. Lapen whole number aphan ke W, W aprotik pensi purno hongkhia hongrohok, purno hongkhia, complete purno hongkhia atum aphan abangke W pensi sinhito kori. W mane English pen whole number pusi pu masi, lasi W kecheng W akhor masi, W pensi latum aphan ke sinhito ba latum aphan ke kabujai jai. Non aphi thu dothulang অখণ্ড সংখ্যা। অখণ্ড সংখ্যা mane integer number, integer number, অখণ্ড সংখ্যা ba integer number mane kopilo, laso ahin ilitum chethan chimung ponthu sinang. অখণ্ড সংখ্যা puke, অখণ্ড সংখ্যা mane kopilo, jitu ilitum jitu স্বাভাৱিক সংখ্যা mane ek pen, jitu normally ilitum kahisap, ek pensi hisabi, isi hini kethom phli, ba ek dui, one, two, three, four pusi hisabi, ba ek dui tini pusi hisabi. Lasi পূৰ্ণ সংখ্যা along abang pilo, hala স্বাভাৱিক সংখ্যা along abangke zero ave, zero ave si kahisabi. পূৰ্ণ সংখ্যা along abangke complete jitu শূন্য aphan en pen, শূন্য aphan en pon pen, jitu kahisap abangke hala abangke পূৰ্ণ সংখ্যা pulo. অখণ্ড সংখ্যা along abangke kopilo, অখণ্ড সংখ্যা mane pilo, zero aphan ta enpo, lapen স্বাভাৱিক সংখ্যা, স্বাভাৱিক সংখ্যা along one mane pilo, aphrang jitu positive do, plus do ladak, plus do, lasi plus do, lasi plus aphan ke aphrang ke plus kedo ke tok-ongle pusi toktedet chot. Seta aphrang plus do. Seta অখণ্ড সংখ্যা jitu integer number along abangke kopilo, jitu aphrang negative kedo, lasi zero স্বাভাৱিক সংখ্যাবোৰ আৰু zero lapen স্বাভাৱিক সংখ্যা, স্বাভাৱিক সংখ্যা mane pilo one, two, three, four. Zero lapen স্বাভাৱিক সংখ্যা, স্বাভাৱিক সংখ্যা ইহঁতৰ যোগাত্মক বিপৰীত, যোগাত্মক বিপৰীত mane pilo যোগ বিপৰীত pilo বিয়োগ, যোগ বিপৰীত ke বিয়োগ lo, lasi বিয়োগ, বিয়োগ চিন, যোগ বিপৰীত ke pilo বিয়োগ, বিয়োগ jitu, বিয়োগ aphan jitu যোগাত্মক স্বাভাৱিক aphrang jitu বিয়োগ চিন kebi, minus চিন kebi, lahai atum aphan ke, lahai atum aphan. Haladak abangke jitu স্বাভাৱিক সংখ্যা along abangke one, two, three, four. Tamane, plus one, plus two, plus three. Dei, plus one, plus two, plus three. Plus three la abangke স্বাভাৱিক সংখ্যা lo. Whole number along abangke zero do, zero, plus one, plus two, plus three along abangke whole number lo. Whole number lo. Lapen অখণ্ড সংখ্যা along abangke jitu zero pen akebi isi rekha, jitu isi number rekha along pen, jitu zero lo, lapu pai one, two, three, plus one, plus two, plus three lo, seta plus ke aphrang kedo tok-ongle. Lasi plus me toktedet tilo, lasi zero, one, two, three, four pusi dampo. Seta zero pen lapu aphi, jitu biporit anatthu. Jitu zero abangke ar-e si lapu hisap ponji, ar-e si hisap ponji, right si hisap ponji. Dei, right si hisap ponpo. Jitu zero pen jitu aphrang, jitu left kahisap pon, jitu left kahisap pon, left kahisap pon, laphan ke pilo itum negative si ke-en ponpo, jeneba minus one, minus two, minus three, jitu যোগাত্মক বিপৰীত mane বিয়োগ, jitu স্বাভাৱিক সংখ্যা যোগাত্মক বিপৰীত mane স্বাভাৱিক সংখ্যা aphrang jitu বিপৰীত, যোগাত্মক বিপৰীত mane যোগ বিপৰীত kedo mane, যোগ বিপৰীত mane বিয়োগ, বিয়োগ kedo atum aphan kadokave aphansi, kadokave aphan ke অখণ্ড সংখ্যা pulo, laphan ke অখণ্ড সংখ্যা pulo, English pen ke integer number pulo. Tamane minus zero plus one plus two plus three, zero aphrang minus, zero aphrang jen minus one, minus two, minus three. Lason aphansi অখণ্ড, minus one, minus two, minus three. Zero aphi, zero aphi jitu, zero aphi jitu a-number aphan ke minus pensi চিহ্নিত koriri. Jene mane ki, non jene mane ki 100 degree Celsius do pulote, 100 degree Celsius lo pulote lang arkloki. পানী উতলে। পানী উতলে। 100 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছত পানী উতলে। 0 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছত, 0 ডিগ্ৰী চেলচিয়াছত বৰফ হয়। 0 degree Celsius lo pulote lang বৰফ cheplangdetpo. Dei, বৰফ cheplangdetpo. Ankarke jene mane ki non, jene mane ki Jammu Kashmir anatthu punon, nama বৰফ kedo ajo ke. Zero penta aber damjui ti, jene mane ki minus 5 degree Celsius, ekdom zero penta, zero penta aphi damjui ti dei, kangsam. Pan an kangsam sam, jene mane ki বৰফ ajo kedo atum ke zero, minus 10, minus 3, lason zero aphi ta damdam. Lasi halahai atum aphan, halason atum alongsi, halason atum along ke negative si ke-en ponpon. Jene mane ki minus one, minus two, minus three, zero pen. Jene বৰফ penta ako aber thulang, বৰফ penta ako temperature kekom thulang pulote zero si ke-en ponpon, lasi minus one, minus three, minus four pu. Jene mane ki বৰফ penta akangsam along. Lason atum along abangke, borop pen ta akangsam atum along abangke, lasonsi degree ke-en-en. Jene mane ki -1 degree, -2 degree, -3 degree, jene mane Jammu Kashmir along lam ke, lasonsi borop ajo atum along ke, lasonsi degree kahisap sap. Itum, jene mane ki, itum along lam ke ko-an ma kagorom pulote, ko-an ma kagorom lo pulote, dak ke minus en-e. Jene mane ki 28 degree Celsius pu. 28 degree Celsius mane dak ke kagorom lo. Athema 28 degree aphrang ke plus si do. Plus chetong le masi tokte-detlo. Seta borop ajo kedo anatthu ke, borop pen ta ako kangsam lang, borop pen ta ako kangsam lang, zero pen ta ako kangsam lang, lasi jene mane ki -10 degree Celsius, borop, ta mane borop cheplangdet pen ta ako kangsam thusi -10 lo, pa-an lo. Lasi -10 degree Celsius, -20 degree Celsius lo ke ta damdam, pa-an kangsam sam lo. Lasi hala jitu udahoron pon-ik pulote, laso udahoron pon-ik pulote, la borop aphan le itum nanglitum lang ponnon. Integer I pensi laphan ke sinhito koriri ba I ba Z pen ta sinhito koriri. Lasi I ba Z kebi pulote matha tame lo, lake integer number lo ba okhondo hongkhya pulo Assamese pen. Non abang ilitum vangthu sinang porimiyo hongkhya. Porimiyo hongkhya mane pilo, rational number. Jitu rational, English pen rational number pulo, porimiyo hongkhya ba rational number kopilo, laso ahin ilitum chethan chimung ponthu sinang. Non abang vangthulo porimiyo hongkhya. Porimiyo hongkhya mane kopilo? Porimiyo hongkhya mane jibur hongkhya P by Q. Ta mane Q bhagor P. P আকাৰত প্ৰকাশ কৰিব পাৰি, সেইবোৰক পৰিমেয় সংখ্যা বা English pen ke rational number pulo. Rational number mane pilo, jibur hongkhya, ko-an ma kedo hongkhya anta P by Q, ta mane bhag kori me, jeneba aber ta dui, athak ta dui, jeneba neli isi bhag along jeneba athak ta dui, aber ta dui, aber ta dui, lason aphan ke porimiyo hongkhya pulo. Athak ta do, aber ta do, lason aphan ke porimiyo hongkhya pulo ba rational number pulo. Rational number mane pilo P by Q, P pen Q abang ke okhondo hongkhya, okhondo mane P either positive ta thek, negative ta thek ba zero ta thek. Dei, zero ta thek. Lapen Q abang ta, Q abang ke positive ta thek, positive 1, 2, 3 ta thek, ba negative 1, 2, 3 ta thek. P abang ta positive 1, 2, 3 ta thek, negative 1, 2, 3 ta thek. Seta P abang ke zero seta thangthe. P abang ke zero le do seta thangthe. Seta laso angbong Q abang ke zero do longle. Q abang ke ketia ta zero do longle. Athema Q abang ke aber aphansi Q, P by Q, P by Q, dei. P abang ke athak, Q abang ke aber. Jongsi P pen Q, dei. P abang ke jene mane ki hajar ta melo, 1 ta melo, hajar ta melo. Seta Q abang jongsi zero cheplangdetlo pulote, lake complete horon detlo pulote, complete hongkhya si zero cheplangdetpo. Lasi, lason abang chokche. Son abang chokche, so zero lo pulote lake hiriti arno, bhognangko ti arno dakpo. Lasi aber zero kedo chokche, athak zero kedo abang ke chok. Athak zero do abang ke chok lata. Athak zero do abang ke chokthu lata. Athak zero lapen aber abang ke, Q abang ke, Q abang ke zero do longle seta P abang ke zero le do ta chok. Seta Q abang aber abang ke zero do longle. Lahelo a condition ke thangta avelo, ta mane bhognangko akar prokak kuri aphan abang ke jeneba aber ta do, athak ta do, aber ta do, athak ta do, lason atum aphan ke oporimiyo hongkhya ba rational number pulo. Lason atum aphan ke rational number pulo. English pen rational number pulo ba Okhomia pen ke porimiyo hongkhya pulo. Chinilo dei, lasi bhognangko, ta mane aber ta do, athak do. P by Q ba Q bhagor P, laso akar ketok me aphan abang ke porimiyo hongkhya pulo. P abang, P pen Q okhondo hongkhya nei. P pen Q okhondo hongkhya, okhondo hongkhya mane chinilo bo. Okhondo hongkhya mane 0, 1, 2, 3, 4. 0, -1, -2, -3. De, plus tame, minus tame. Hongkhya logot plus le do tame, plus le do tame, minus le do tame, seta condition isi abang ke pilo Q. Aber abang, jitu athak ta dui, aber ta dui mati dei, la aber abang ketia ta condition zero cheplang longle. Aber abang ketia ta zero do longle. Laphan ke porimiyo hongkhya pulo. Lapen non isi ako langponthu sinang itum oporimeo hongkhya ba irrational number mane kopilo. Pu oporimeo hongkhya irrational number mane kopilo labang itum langponthu sinang. Oporimeo hongkhya mane pilo, jibur hongkhya P by Q bhognangkho, jibur hongkhya P by Q, aber ta do athak ta do, akarot প্ৰকাশ কৰিব নোৱাৰি, সেইবোৰক অপৰিমেয় সংখ্যা বোলে। Porimeo hongkhya mane P by Q bhognangkho akar tokme. Lason aphan ke bhognangkho P by Q aber ta do athak ta do. Lason ke tokme aphan abang ke porimeo hongkhya pulo, jibur hongkhya bhognangkho akar, jitu aber ta do athak ta do, bhognangkho akar tokno. Lason aphan ke akarot প্ৰকাশ কৰিব নোৱাৰি, সেইবোৰক অপৰিমেয় সংখ্যা বোলে। Bhognangkho akar tokno, lahai atum aphan ke oporimeo hongkhya pulo. Oporimeo hongkhya udahoron ke kopilo, jeneba niki root, borgomul, root 2, root 3, lahai atum aphan ke root 3, lahai atum aphan ke oporimeo hongkhya pulo. Jeneba niki dothulang ako pi, pi ta isi hiri do, ongko along do. Lahai atum aphan ke jeneba 2 by pi, 2 by pi, lahai atum aphan abang ke irrational number ba oporimeo hongkhya pulo. La jitu porimeo mane bhognangkho akar aber ta do athak ta do tokme aphan abang ke sita condition abang pilo, aber abang ketia ta 0 kalidet nai, Q abang ketia ta 0 kalidet nai, aber abang ketia ta 0 kalidet nai, lahelo condition ke. Lason ke tokme aphan abang ke porimeo hongkhya, bhognangkho akar ke tokme aphan abang ke porimeo hongkhya pulo. Lapen jibur hongkhya bhognangkho akar P by Q akar, bhognangkho akar aber ta do athak ta do ke tokno atum aphan abang ke, laphan abang ke oporimeo hongkhya pulo. Udahoron abang ke root 3, root 2, root 3, pi, lahai atum aphan abang ke, lahai atum aphan abang ke oporimeo hongkhya pulo. Jongsi laso video nanglitum angni dok tangte, ansose neli video katia thai aphan nanglitum laso channel subscribe kori pontha.